Kuva aho twumviye leta y'u Burundi yafashe ingingo nziza cyane ku benegihugu na cyane cyane abarimyi b'ibigori, yuko kuva ubu umwimbu w'ibigori w'umusesekara uzogurwa na leta maze ukabikwa mu bigega, hanyuma uwo mwimbu ukazoheza ugasubira ku isoko kandi ku giciro kitavuna abenegihugu. Nukuri nk'abajeje intwaro twavyakiriye neza cyane. Ni inyishu nziza ku barimyi, ni inyishu ije gusubiza umunezero abarimyi, kuko murazi yuko abarimyi bama bakoresha uburyo bwinshi burya, uhereye ku kurima, ukaja ku kugura umwavu, ukaja kugura imbuto, ugashiramwo gusarura, usanga umurimyi ariko arakoresha amafaranga menshi. Iyo rero hageze kwimbura, ukaza usanga umwimbu wabaye mwinshi, murazi yuko kenshi ibiciro bica bikoroka, ugasanga umwimbu umurimyi ariko aragurisha ku mafaranga make cyane, ari munsi y'ica gatatu c'amafaranga yakoresheje. Urumva yuko uruhombo rwari runini cyane. Twebwe rero turashima ndetse turanakeza leta y'u Burundi kw'ino ngingo nziza ifashe, ingingo iza ihumuriza abarimyi. Ahubwo rero twe duca dusaba yuko by'ukuri abarimyi bo kumva yuko bashigikiwe, hanyuma tugakura amaboko mu mpuzu, tugakora, tukarima, tukaronka umwimbu, tukaronka umusesekara. Uwo musesekara turumvise ko dushobora kuronka isoko ryaho tuzogura, kandi ndetse urumva yuko tuba dusa n'abibikiye, ko kubera inyuma yo kubigurisha bizoheza bigaruke, kandi mu gihe bizaba bitakiboneka mu mihana y'abenegihugu, basubire babigure ku mafaranga ari ku giciro kigereranye. Urumva iyo ngingo nta n'umwe atoyishima, ahubwo abenegihugu bose ndazi yuko banezerewe ngaha mu ntara yacu ya Gitega. Turizeye kandi yuko tuzoronka umwimbu mwiza. Ni naco gituma ndetse duca dutera akamo abenegihugu bumve yuko imiryango yuguruye, izuba ryatse, akazuba karatse, ntihagire umuntu asubira guhendwa, na cane cane bamwe bahora barya umugwazo, ugasanga bariko bagurisha umwimbu ukiri mw'itongo, mu ndimo, ahubwo bihangane, hanyuma ndetse bareke no gusesagura uwo mwimbu, bawufate neza, hanyuma bavyegeranye. Bavyegeranije, baheza bagaca baja rero ingingo mu muryango, umugore n'umugabo bakicara hamwe ndetse n'abana, batiraba twimbuye ibi, none dukure mu ivyaha umusesekara twojana kugira ngo leta itugurire nuwahe, kugira ngo bashobore gukora iyindi migambi y'iterambere. Urumva yuko vy'ukuri turanezerewe, kandi aho twaciye hose twarumvise yuko abarimyi bavyakiriye neza. Emwe, twebwe iyo ngingo twayishimye rwose. Twapfuye kuvyumva ku iradiyo, tubifata nka nkama, kuko umurimyi ahora ahomba cyane. Ukibaza uvuye gushora, ukaza wikoreye amaboko, ugasanga wararimye, uratabira amase, uragura ifumbire, uragura ire, aho hose n'ibikorwa ku kigori ugize urashora, ukazabona guhaya 25. Erega hari aho baduha 25, hama ukataha ubabaye uri umurimyi. Urumva umurimyi kwera n'ukuri nyakubahwa aratugarukiye, aragarukiye umurimyi kweri yikande, kuko umurimyi ni waruha. Umudandaza we n'amafaranga yiwe yikoreshereza akiyicariye, mugo umurimyi aha uhera mu gitondo wegagura imisozi, wegagura ikurima, izuba rikunoza, ugenda kuyora amasi, utabira, ugira ugize urashobora, ukazibona guhaha ikiro c'ibiharage 300. Natwe ku mpeshi twagenda kubigura, ukagura 800, wabishoye baguha 300. Iyo ngingo itarafatwa bahora batuzimba, tukabishora nkamwe. Urabona nka jewe ntunzwe n'uburimyi, nta kindi nkuramwo, kaba gasabuni, kaba kunyu, twaba utuvuta, nta handi jewe nizeye. Nakare nari nsanzwe ndi umupfakazi, nta basha, nta kindi nikorako. Urumva jewe iyo ngingo je ku bwanje ndayakiriye neza, n'ukuri ndayishimye. Kubona baduha 300 canke 25, mbere dufate nkamwe vyabonetse 25, nkaba numva tugiye kuronka 600 ageretse, jewe n'ukuri ndayakiriye neza. Twebwe irya ngingo twarayakiye neza. Kiriya kiganiro twaracumvise mw'ijoro umukuru w'igihugu ariko aragishikiriza. Akarusho kariho, kuko twebwe runa ibigori abadandaza, iyo ibigori bimaze kwera, abadandaza baca abanyagihugu babitwara mu badandaza. Ugasanga abarimyi bariko barabisesa, ugasanga natwe twararimye, twaracotse, tukibagira yuko natwe mu nyuma tuzobirondera, kuko natwe abarimyi urabona ko tugira ingorane. Hari umuyaga uza ugatwara ibigori, ugasanga ibigori byose biraheze atari byo twabitse. Twebwe nk'abajejwe intwaro rero, nk'uko twama tugira urunani n'abahinga mu bijanye n'uburimyi n'ubworozi, bica biduha intege zo kuguma hafi y'abenegihugu, tubigishe na cane cane kurima kijambere kugira ngo bimbure umwimbu mwinshi, hanyuma kandi baduze urutoki rw'ingene bahora bakora kugira ngo umwimbu wiyongere, kuko murumva yuko aho uzobuja hariho, kandi bizoca bidutuma abenegihugu bashobora kugwiza amikoro, ibintu bigaca bigenda neza cane. Iyindi mpanuro rero twohereza abenegihugu no kuraba neza abadandaza bacu. Igihugu c'u Burundi kirashigikiye yuko babagwizatunga, abadandaza bakora bunguka. Umugabo rero kenshi turazi yuko hariho abakunze kugomba kungukira ku bandi, bakagomba yuko umurimyi akora akaba ari bo bunguka. Aha rero twoca dusaba abarimyi yuko ubwa mbere hoho batokwemera baja kubahenda, kuko turazi yuko hariho mu badandaza bamwe bamwe bashobora kuvyitwaramo nabi, ugasanga bariko bagomba kuja guhendahenda abenegihugu, bakabaha amafaranga y'intica ntikize. Bavyumve yuko utazoba atanze ayo mafaranga angana n'380 ku kiro atazoronka umwimbu, n'imiburiburu woza aje kubirondera ku giciro co hejuru aho vyokumvikana, muga ntawoja munsi y'ayo mafaranga. Tugasaba rero abadandaza bagwizatunga kwihangana, bumve yuko ingingo yamaze gufatwa na leta atawushobora kuyivuguruza, ntawushobora kuvuguruza leta. Leta n'umuvyeyi, ifata ingingo ibona yuko ata mwenegihugu ashobora kumererwa nabi. Ndetse tugasaba n'abajeje intwaro hasi kuraba ikurikizwa ry'ico giciro, kugira ngo umurimyi uwatanze ingufu ziwe, agatanga uburyo, akimbura uwo mwimbu w'ibigori, azoheze nawe awukuremwo iterambere mu kuronka amafaranga ashobora kumufasha gukora iyindi migambi y'iterambere ry'urugo.